Azul, ssalam, bonjour. Tettwalim, aql-aɣ i rond-point n temdint n Tizi Wezzu, anda d-ffɣen waman-nni i tettwalim. Tikkelt-agi nqerreb-d. Voilà. Attan lbira. Neɣ amek i s-teqqarem kunwi?